O 26 tarik o khe sure ni khela wng sinai do. 26 tarik o norok phadi, hwnkhe phaikha khe norok ni nangkha khe norok manwi twlang thani. Hwnkhe 16 tarik o je lucky gift coupon je cancel wngmani, abo hwnkha khe chwng to chini ro je ticket narwkmani chini committee rok je 12,000 ta ticket narwkmani amo to jotono sell wngbaikha. Hwnkhe 20,000 ta ni bisingo tei 8,000 ta chwng mane buino phalna bagwi rohorjak do. Hwnkhe borok bo nobar watwi ni bagwi kisa phalmaya wngkha, problem wngkha, hwnkhe tei kisasa bara wngmani no borok chwngno back khai rwpaikha. Hwnkhe chwng bo omono teisa chini through hoite chwng teisa sell khaina bagwi chwng tei kisa time ma bari rwkha ta. Tabuk to 100 taka kheno man thangkha. Hwnkhe khe je bad baki tongmani chwng khita sinai khela ni dino hwnkha khe do, je o tanjak tanjak no simi chwng glass o danai. Hwnkhe khe norok no tana bagwi norok tini no number o, o screen o number rijak, o jaga call khaidi, norok online phano tan mano, norok o jaga phano phai tan phai mano iko o office o. Manwi paibaijak 26 tarik o nwng je tannai rok adino haibaidi je ni nangnai borok twlang thangbaidi. O je tanmani o coupon obo simi chwng danai, je tanjakya chwng abo daya. Hwnkhe lucky gift coupon pura manwi sokphaijak kobo. Phunukla do. Iko obo hwnkha khe fridge do, ekdom dam ni no, brand bo ekdom kaham no. Hwnkhe omo khe mixer machine iko. Hwnkhe omo tongo washing machine. Chwng tabuk ri rok suna selekha khe oro direct kheno bono automatic sujak thanai, aswk khe norokni bagwi sujuk. Phat phat amono ticket tandi, nangnani nong kwpalo twlang thangbai washing machine, fridge rok. Hwnkhe Five Star. Omo beng Five Star mamung na? Hwnkhe ko rice cooker, tabuk ko electric ni, tabuk chwng thapa rogo gas rogo songna nangya, current o sorwi rwkhe no automatic no mai mun thanai. Amo mungkha tit tit hinwi hwnkha khe mus mungkha. Iko omo fan, hwnkhe tongo o jaga air cooler, tabuk satung somoyo norok nongni ticket o air cooler rok nang thangkha. Hwnkhe khe fan bo nangliya tai. O automatic no iko bisina tongtwi thanda khe tong mankha. Hwnkhe iko omo hwnkha khe rice cooker. Rice cooker ba amo bwrwi rok hwnkhe ekdom hamjago, omo tei sa nangya. Hwnkhe fan to tongo kha. Hwnkhe yang tongo dam dam ni fan iko manwi kwbangma se abo phunuk bai liya amo tai iko yang rok ni kwbangma iko iko. Iko sound bo tongo. Sound, Bluetooth speaker. Wngkha gari ni, bike rok ni simi abo nangkhe se bini mungwi se paiman sinai. Hwnkhe norok phaidi, naiphaidi, adino. Hwnkhe tini bike song sinai, jotono hambai.